Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Educational Institution online platform or torfóttun onorar loi Rohingya cúrur kaida kitabor 5 lombor sobok eforor foila part loiyóre házir óiyi. Rohingya zubanor mazé 28 hóruf asé de, yar bade 10 hórkot asé de, yáni 10 alphabet asé de, inore ére bútottun zibá efor asé, yar age añára afor, ifor, ufor tin part sai félaiyi, ibá efor loiyóre añára cúrur mazé lagai dile kengóri abas nilibó. Húrufor mazé efor hoó de ibá dile kengóri, hon húrufor dile hoilla abas nilibó, yián añára saiyum. Video gán cúruttu loi ahir foijjonto saiyó dile incállah onora beggín zani faribá, ar kengóri legibo yián zani faribá. Ar video gán share gorí diba, táke onora share gorí de yiánor duara ar zone cíki faille yián mazé onora sóob faiba. Ar onora zodi ki añárar video gán sai cíki faro dile, zibá Rohingya National Education Board asé, zibá niki kemfor mazé Rohingya zuban loi haz gorer de uggwá board asé, ibár torfóttu onora beggín hásil gorí faribá. Tóile añí cúrur mazé inore ekbar ekbar fori diyum, yar bade lekáre kengóri zura dibo de, efor hoó de ibá kengóri hóruf bala dibo de yián onora deháiyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. 5 lombor sobok efor. A efor e. Engori aste gorí foriba. Tela maijja bec kom gorí no foriba. Tóile ére ekkán kiyal goriba, añí ére zibá efor di, efor sinno ziyán nisottú di, yián de asé uoror yián bati no fariba, ekkíni gorí háli zaga táka foribo. Mani nisor annár uoror yián bata no diyo, lekibar somot. Lekibar somot dekiba onora one. A efor e, ba efor be, pa efor pe, pe. Eforottún mani er abas nile, tóile a ba inor mazé lagai dile kengóri abas añár ganottún nile de, yián kiyal gorí saiba, no buzile hobbar gorí saiba. Pa efor pe, pe hoiyóre abas nilibo. Ta efor te, te hoiyóre abas nilibo. Ta efor te, te. Ja efor je, je. Ca efor ce, ce hoiyóre abas nilibo. Yar bade asé de ha, ha efor he, he. Ha efor he, he. Fa efor fe. Onora ére zin efor, ibá zibá eforor part forir. Efor ibáre efor hoiyóre fora gorí, efor, ere foittá hoó de. Hodún fa afor fe, en hoibálla, afor hoibálla toratori gorí foittá sai, ere afor hoibálla ibáre. Etolla hodún abar ofor hoibálla. Etolla ze hórkot zibá ibár nam dóri dóri foriba. Fa efor fe, fe. Da efor de, de. Da efor de, de. Ra efor re. Sira sira foriba, ra uggwá ra sira, efor uggwá efor, efor. Hoiyóre sira gorí cúndor foriba. Tóu bade re hoiba diya, ra efor re. Ra efor re, re hoiyóre foriba. Ra efor re. Za efor ze, ze. Sa efor se. Ca efor ce, ce hoiyóre foriba. Ka efor ke, ga efor ge, la efor le, le, ma efor me, me, engori foriba, me hoiyóre. Ebade na efor ne, wa efor we, kinna wa efor we. Ibáttun ar ekkán gorí hom gorí abas nilibo, kinna wa efor, kinna we hono hoiba, kinna we no hoiba, we hoiba de, we. Tela maijja no foriba, we. Ya efor ye, kinna ya efor ye. Ekkán gorí dóro duli ekki hom gorí abas nilibo ibáttun ar. Kinna ya efor ye en hoiba, tela mari ore. Ebade nga efor nge, nge hoiyóre abas nilibo, nga efor nge. Ebade ya efor ye. Engori ore onora abas ore kila gori faiba. Ehón sai inore kengori zura diyon de yián sai. Leká lekibar somot cók hoikke to hoikke gori diyan ore kiyal gori diyan gori saiba. Cúrur a mazé efor lagai dile kengori lagai dibo buli hoile engori ore agottú a lekibo laibo. Ibá aya. A mazé efor lagai dile. A efor e. Ibá asé de ba. Onora kengori leki de cúndor gori saiba. Engori, engori leki laibo onora. Ba mazé efor, ba efor be. Yián ba thura tuli de no, ba ma thura sil, thura yián harir yián efor thura yián asé yián. Ba efor be. Yián asé de pa. Pa lekí engori ore, pa nera hóruf uore daina bazibo. Ibá pa lekí de thura diya haribo. Thura yián de asé eforor yián di diya. Eforor, eforor thura. Ei eforor thura uore nan di diya pa mazé. Ebade eforor sinno diyum de, den dhekke muk óibo, engori dibo, engori dibo. Pa efor pe. Pe bade asé de ta. Ta mazé efor dile de te hoiyóre abas nilibo. Ta efor te. Te. Zin eforor les nela dida, eforor thura yián, Yián dite dari nise no lamaiba, bolke ekkána gúmaire tuli de, uore mikká tuliba. Abar tuli dóile ekkuare engori tuli nifélaiba, engori tulile uore ói zaibo. Eddúr rakíba. Yar baade asé de tha, tha lekíte wa hórof uottú lekíbo, uzu gorí mikká lamai engori di félaiba. Tha mazé thúra di rakíba, e for. Tha, e for the. Yar baade asé de ja. Ibá ja lekí, ja mazé thúra age, óicce engori diba. Ibá mazé e for, ja, e for je. Yar baade asé de ca, ca lekíte uore dari tuli de engori lekíbo, engori aní, engori diba. Engori di, yar mazé e for lagai diba, engori di. Ca, e for ce. Yar baade asé de ha, ha re lekíte, yián de cúru goriba, ekkána engori laibo, neça hórof, engori engori lamaiba. Abar eddúr aní, uore thúra eddúr aní tuli eriya, matá nara de tuliba diya, baade engori yián bana di, abar engori aní engori diba. Ibá óilde ha, ha mazé e for lagai diba. Ha, e for he, engori lekíba. Yar baade asé de ha, ha mazé e for dile he matibo, he. Ibáre hoa no hoiba. Ibá ha lekí, yián loi, yián loi uzu taka foribo nile. Yián ekká beci zai no faribo, yián ekká fet beci zai no faribo, yián ere uore badi no faribo, neça hórof. Ha, e for he. Fa, e for fe. Fa mazé nukta diya foribo, baade fa óiye de, fa, e for fe, fe baade asé de da. Da, e for de. Eddúr nara félaiba, uore matá bad diya. Yar mazé e for lagai de, engori diya. Da, e for de. Matá ennan da, yiánor uore eddúr tuli félai fariba. Yiánor uore matá ennan uthi no fariba. Da, e for de, baade asé de da. Da lekíte engori lekíbo. Uggwá tuwar dhikká gori engori dibo. Bútore areggwá gori engori edi félaiba, óilde da. Dair ennan uore dair baade nela foribo, les ennan. Yar mazé e for lagai dim de, da, e for de. Yar baade asé de ra. Ra lekíte engori lekíbo. Ibá ra lekí, ra mazé e for lagai dim de engori re. Ra, e for re matibo. Yar baade asé de ra. Ra re lekíte ami cúru goriba. Engori lekí aní tuwar dhikká gori uggwá dendha hote loi zaiba, engori diba. Les ennan uore dair baade nela foribo, baade e for baade diba engori diya. Ra, e for re hoire abar felibo. Re baade asé de za. Za re lekíte ami cúru gora foribo. Engori aní uore mikká tuli dui dair baade re engori lekíba. Ennan taka foribo, thúra ennan. Za, e for ze. Ze hoire matibo. Za baade asé de sa. Sa re lekíte ami cúru goribo, neça hórof. Engori, engori di félaibo, sa ennan ere badi no fariba. Ebade e for bada dibo. Sa e for se mani yián ere gat badi no tor fa ói zaibo. Ei ibá dhík ói zaibo, fa dhík ói zaibo. Sa e for se, se baade asé de ca. Ca e for. Ca mazé thúra ekkán uore matár bútore tula foribo, arekkán engori baáre nelaire di félaibo. Mane yián ca thúra no diya. Yián e for gán di diya. Yián e for gán di diya, yián baár mikká nela foribo, thúra ekkán bútore táka foribo. Ca e for ce. Yar baade asé de ka, ka lekíte ami cúru gora foribo. Engori di, uore mikká tuli, ar dhík gori lekí aníba engori diya. Ka, e for ke. Yar baade asé de ga. Ga re engori lekíbo, engori di félaibo, baade e for. Ga, e for ge. Yar baade asé de la. La, e for le, le hoire abar felibo. Yar baade asé de ma. Ma re dóri lekí fariba de, ibá baade e for engori lagai de faribo. Uore mikká dheñça diya asíle di faribo. Ma, e for me. Yar baade asé de na. Na re yián de cúru goribo, neça hórof uore dainna baade engori lekíba. Na, e for ne. Yar baade asé de wa. Wa re engori lekíbo. Uggwá ennan to gul diba, abar engori aní. Wa, e for we, we hoire abar felibo. Yar baade asé de kinna wa, kinna wa re yián de cúru goribo, ekkán gori gul dibo, engori neça mikká gori zai, emmi kelama engori di félaiba. Yar baade e for lagai dibo. Kinna wa, e for we matibo de we, we. Yar baade asé de ya. Ya re lekíte eçe hátte leká foribo ya. Ibá ya lekí, ya e for ye, hoire ye, hoi abar felibo, ya e for ye. Yar baade asé de kinna ya. Kinna ya re lekíte engori di féla foribo ya. Baade tolottu gun nukta ya kinna ya óiye diya. Ibá mazé e for giya baade engori dibo, tolor gán engori di, engori dibo. E for thúra diyan asé yián, uore, yián to ar uore mikká uthi no faribo. Yar baade asé de nga. Nga re engori lekíba. Kikkini sile zaibo, baade engori dare dare niya, baade engori di félaibo. Yar baade e for engori lagai dibo, nga, e for nge. Yar baade asé de ña, ña re engori lekíba. Edi félai ña, e for ñe, hoire matibo ñe. Tóile engori engori de asé, onora leká cíki félaiba ar fora cíki félaiba, zodi ki leká zodi no zane, hobbar gori video saile incállah clear ói zaibo, honnor hoikka hoikka gura lekí de nan. Torika ere zendilla lekí endilla baade onno dilla torika leká no za. Rohingya hórof lekíte ekbar mazé holom tula lage céc ói zaibo, duibar tula no fore holom. Tóile beci beci gorí video share gorí diba, onora share dóra arzona cíki fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.